kontra malesa, kontra situashonnan difísil, un bataya kontra debilidat, bisio, rasgo di karakter. Bo ta enfrentando enemigu, bo ta enfrentando kisas awemente un situashon kontrario. Nubianan skur ta kologá na horizonte. Kasi bo no ta mira bo mes dor mas. O ti bo ta kologá na un hilu fino, bo tin un bataya intenso paden. Pero awemente den e nòmber di Hesus, Señor ke bisa bo, Kiko bo ta mira bo dilanti? I ora bo mira bo dilanti, bo ta miedu. E pueblo tambe bia, ora nan mira nan dilanti, e multitut ta bin, nan a miedu. Nan haña temor. Pero nan hasi algu bo, nan a buska e kara di Dios. Nan a bai na e kas di Dios. Nan a bai na e lugá di orashon. Nan a buska nan yudansa den Señor. Nan a buska nan yudansa den Señor. I meimei dje asamblea, Señor ta papia. Yahweh meinta, tin un hende ku Dios mester papia na bo, abo ku miedu, abo ku temor, abo ku duda, sinti bo debil, inkapas, sintiendo bo derotá, sintiendo bo infelis, abo ta sinti mi ta mi kier pero mi no por, abo ke avansá den bo metanan. Awe si bo ke deklará bo vensedor. I ora Dios e di e palabra ku sali di mi boka, ken por hal'é atras? Ora mi rèk mi man pa bendishoná bo, ken por hala mi man atras? Ora mi deklará kos riba bo bida, si mi ta pa bo, ken por ta kontra bo? Pero Señor mester papia na bo tòg. E mester revel'é kos aki na bo, tòg. Yahweh ke bisa bo, Bai na e plenchi. Bai na e lugá di enkuentro. Bai na e lugá di enkuentro awe mainta. Anto einan lo mi papia na bo. Lo mi deklará bo kosnan. Lo mi deklará bo vensedor. O awe mainta, abo enfrentando un aña nobo. Yem bo kuminsá ku optimismo, pero ora bo mira e gigantenan, e kontratiemponan, bo mira e e e kosnan ei, bo bo ta bo ta bo ta kibra, bo ta miedu. Ora bo mira e retonan, abo laga palabra di Dios papia na abo. Abo ke sirbi Dios di henter bo kurason, pero kosnan ta stroba bo. Bo ke ta e hòmber, e muher, e hóben ku Dios a proponé pa bo ta. Kana den bo potenshal, den bo yamada, pero bo ta mira e opstákulo stroba bo di alkansá bo tera primintí. Kaminda Dios ke hiba bo, e tera di lechi i miel. Pero awe ke bisa bo sta keda rustig pasobra bo por. Tur ku ta awe, tur kos bo por den Cristo ta bo fortalesa. Si ta e sentro awe mi ta invita bo join nos, bin. Bini e sala ki bo meinta. Laga Señor declara bo cosnan. Si ta cu bo mes mi ta papia bo meinta. Abo enfrentando su malesa cu ta parce cu ta take over hand. Abo cu tin enfrentando ehercito, contratiempo, cosnan no ta na bo fabor. Bientonan a bolto den bo bida. Si bo ta kere bo por alcansa e meta, bo kier alcansa, bo ke bay mas aya. Bo ke cana den promesa, bo ke cana den goso, den alegria. Pero tantu kos ku a bin pa hòrta bo alegria, bo pas i bo goso, awe mi ke invitá bo, bin, pasobra Señor ke bisa bo, den tur e kosnan aki, bo ta mas ku vensedor. Kiko bo ta mira bo dilanti? Dios bendishoná bo. Nos warda bo obviamente na sala di bendishon obviamente. Oh, Spiritu Santu di Dios, sea bon bini meimei di nos. Dios bendishoná bo. Bo tambe ta mas ku bon bini obviamente. Tum'é ku invitashon masha personal. Un biaha mas ora, hopi di boso lo rospondé na Dios. Hopi nos a mira tiki milager pa falta di fe o pa desobediensia. Señor ta bisa bo, Mi ke deklará bo vensedor, pero bo no ta kere. Ay no, mi ta hasi loke mi ta hasi tòg. Atrobe un biaha mas, lo bo mes, hopi di nos lo mes Dios su bendion, nos no ta kere Dios su palabra. Wak si Dios bisa bo, si Dios deklará. Bo ta vensedor. Ante e pueblo e dia ei ora nan ta enfrentá, nan a drenta e tera primintí, e tera di lechi i miel, pero ora nan ta enfrentá enemigunan, nan e miedu, ansha, tur nan tin miedu, anshedat, preokupashon, strès. Pa loke bo ta mira bo dilanti, awe mainta mi ke invitá bo, manera Josafat a hasi, di ke pueblo bin. Bin pa nos buska kar, bin pa nos hasi orashon. El a proklamá un un bin huntu, bin huntu pa nos hasi orashon, ban buska e kara di Dios. I meimei dje asamblea, ora nan a bini huntu, Spiritu di Dios ta baha i Señor ta papia. E di, Boso ta vense. E bataya no ta den bo stan. I dje i e manera ora Dios papia no ta keda duda ku ta e papia. I ora e papia ya bo ta sali den e konvikshon, bo ta sali ku e fortalesa, bo ta sali, bo ta lanta para, hasi bo lomba stret pasobra bo sa ku esun ku a bisa bo no ta faya. Mi ke invitá bo awe mens plama bo tei, no importa ken bo ta, pero e e e Señor ke ministrá na bo awe mens, awe ke deklará bo vensedor. Awe ke ekipá bo pa ta vensedor. Awe ke bisa bo, Na mi chèns pa bringa pa bo ta. Mi ta papia den e asamblea. Mi ta papia dip den bo alma. Hasi lia bo bin. Laga Señor, nos atrobe ruman, nos no buskando miembro, ni bo plaka. Nos no buskando fama. Nos no buskando ainda poder, ni outoridat, ni hende pa lead. Nos buskando followers. Nos ta buskando hendenan ku Dios a yama, almanan pa Dios su reino, karnénan ku ta ku ta ku ta di Dios. Señor bisa ku ku ma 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 mi ta bendishoná bo, Dios no por ranká bo den mi man. Nos ke mira bo bienestar, bo salbashon, un bida yen di goso den e bida aki, yen di viktoria den tur área di bida, den e bida aki, den e siglo ku ta bini, bida eterna. Esei ta nos interes, bo bienestar, bo salbashon, bo viktoria, un bida abundante. Anto esei Dios ta usando nos pa hasi transformashon, e poder dje Palabra di Dios transformá bo. I mi ta bisa bo, nos no ta bini, Pablo a bisa, ku elokuensha humano. Sino ku manifestashon di poder di Spiritu Santu. Bisa mi ken ku drenta den e sal ki kon nan ta papia yera mainta. Bisa mi, no bisa mi ku ta Spiritu di Dios a move, si bo skucha for di radio, pero algu ta pasa ora dos of tres reuni huntu. Pues awe mainta mi sa ki otro plan bo tabata tin. Pero e aña kuminsá, bo ke logra, bo ke, bo ke, bo ke drenta e tera di lechi i miel, kana den Dios su promesa, den Dios su bendishon. Pero bo ta mira yen kontratiempo, yen pia, yen baranka riba kaminda, yen ehérsito, yen flecha, nubianan skur, yen warwarú den kaminda, bientunan kontrario, bo ta mira kandela, bo ta mira fòrnunan, enfin, ku ta bo miedu, temor, ansha. Oh, awe Señor bisa bo, no tene miedu, pasobra den tur e kosnan aki, Bo ta mas ku vensedor. Posiblemente bo ta e persona ei, pero bo no por yega, pero bo ke Señor deklará bo awe, pa Señor inkulká den bo, pa Señor depositá den bo e sentido ku bo ta vensedor. Nos numbernan di orashon lo ta tres bia ocho sero un binti, tuma bon nota di nan, tres bia ocho sero un binti, i tambe number ocho seis ocho. 88 91 Ocho seis ocho 88 91 Señor na bo gloria babe mainta Si plama bo tei ruman I ki bunita ta participa for dje alabansa bo sa dikon Kuantu bia Dios una victoria Ora e pueblo kuminsá kanta alabansa. Kuantu bia ta ora e pueblo kuminsá kanta alabansa, Señor a prepará atake di sorpresa kontra tur loke a lanta kontra su pueblo. Ta ora e pueblo kuminsá kanta alabansa, sumpla trompèt, ku e muran di Jeriko a basha abou. Ta ora Pablo i Silas kuminsá kanta alabansa si orashon, ku e lugá sakudí i kadenanan a kibra. P'esei bin for di di e sorbi. Awe meinta bi ta un meinta hopi bendishoná. Dios ta mustra bo awe meinta ku si bo por, awe ke bisa bo kiko bo ta mira bo dilanti, ku den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. Den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. Dios bendiciona bo mi di berdad. Spiritu Santu Dios, sea bon bini. Sea bon bini, Señor. Ki bo spera we meinta? Awe ku bishita bo prepará pa ser bisa awe mente bo ta mas ku vensedor. Awe mente alabansa aki nos ta pone Jehovah is your name. Mi ke invitá bo awe mente tur ku e aña kuminsá bo ta deseá lo mehor. Bo ke sa ku ta bo aña di viktoria, bo aña di kosnan bon. Bo aña pa bo sali for di debe, bo aña pa bo kana mas serka Dios. Un aña pa revelashonnan, un aña pa bo kana den bo propósito, bo yamada. Un aña di felisidat, di goso, di abundansia. I Señor a primintí bo bèrdat un tera primintí. El a primintí bo, e di, e di, Mi ta kla pa bende enemigo hòrta, mata i destruí. Pero mi ta bai habri riunan den bo desierto, kaminda no tin kaminda. El a bisa bo obviamente, mi, mi, mi ta bai, bo ta bai alkansá e premio bo yamado selestial. Anto esei bo ke. Pero esun ku bo ta mira bo dilanti n'e fin, kaminda Dios ke hiba bo. Bo ta birando barankanan, kontratiemponan, ehérsitonan, murayanan haltu fortifiká kontra bo, Yerikonan, lamannan kòrá. Bo ta mira hende ku no ke bo bon. Bo ta mira den bo mes debilidat, bisionan, ataduran lo stroba bo di avansá. I bo tin miedu. I bo no sa, pero awe mes ki ta bo, awe mes ki papia na abo ki bisa bo den tur e kosnan aki, bo ta mas ku vensedor. Kiko bo ta mira bo dilanti awe mainta? Anto awe ke bisa bo, Jehova ke bisa bo awe mainta, Mi ke deklará bo vensedor. E bataya no ta di bo, ta di mi. Ora mi a primintí bo ku mi ta hiba bo na e otro banda, mi tabata sa tur loke ta bin. Mi sa ku tin ehérsitonan, pero awe mi ta deklará bo vensedor den tur sirkunstansia. Pero mi tin papia den e asamblea, mi tin deklar'é den e asamblea, no ta manipulashon, ta loke Dios ta hasi, pasobra nos ta risibí di Señor pa papia na abo awe mainta. E di bisa e pueblo, Mi ke deklará nan vensedor awe mainta. Sali boso kas, boso bin. Manera e dia ei nan sali kas ku nan yunan, ku nan esposonan, nan esposonan. Nan a bin n'e plenchi, nan a bin dilanti dje tèmpel, nan a bin n'e lugá di reunion pa Señor papia viktoria. I Spiritu di Dios ta ba. I Señor a bin ripití e hazaña awe mainta. Si bo kere Dios awe, bo tambe lo mira e gloria di Dios ba i deklará bo. Den tur e kosnan aki bo ta vensedor, pasobra loke ta para bo dilanti lo no para bo dilanti mas. E egipsionan ku awe bo ta mira, nunka mas lo bo mira nan. Ami lo bringa pa bo. E bataya aki no ta di bo. The battle is the Lord. Oh, mi ta alabá bo, Dios, awe mainta. Pero konfia Dios. Dikon, dikon nos ta neglishá Dios su oferta asina aki? Dikon nos, dikon, dikon nos ta neglisha? Tin ora mi ta Señor Dios, ki ta pasando ku fe den e tempu aki? Di bèrdat Jesus a puntra, den e ultimo dia lei e fe, e no lo kere Dios di bèrdat? Anto fe ta mas ku mi ta kere. Fe ta esei un akshon di fe. E pueblo ei a sali nan kasnan bai e plenchi. Nan a sali bai na e santuario. Nan a bai na e lugá ku Dios a indiká nan. Ta ora e hòmber bai Siloam, milager a tuma lugá. Tuendo ku awe mainta Dios a bai obra un milager den bo bida, depositá den bo viktoria, depositá den bo grandesa, resiliensia, fortalesa. Pero sali bo kas bini plenchi awe mainta. Kiko bo ta mira bo dilanti? Jehová, mi ta alabá bo awe mainta. Yes, God. In battle, Jehovah is your name. Oh, you're a mighty warrior. Mighty warrior. You're great in battle. The Jehovah is. Dios bendiciona bo awe meinta. Laat mi na bo awe meinta e meditacion cortico asina aki, un, un historia sumamente conoci. It's gonna be okay. Hallelujah. Awor nos ta den 2 Cronica capítulo 20, un versículo masha gusta, pero awe meinta mi ke bo hasi e propio. I awor a sosodé ku despues di esaki e yu hòmbernan di Moab i e yu hòmbernan di Amon huntu ku algun meunitanan a bin pa hasi guera kontra e pueblo di Dios dirigí pa Josafat. Anto nan a bisa Josafat, Mira, Josafat ya ta den e tera. Nan ta rumbo pa alkansá, pa poseé tera. Nan ta den e tera, nan a kuminsá mira, a kuminsá kosechá lechi i miel, loke Dios a primintí nan. Awe mainta bo tambe ta mirando e tera. Bo a kuminsá smak kaba e lechi, bo a kuminsá smak e frutanan dje tera primintí. Pero un multitut grandi ta lanta kontra nan pa hòrta nan. O, kiko nan ta mira nan dilanti? Un multitut ku lo stroba bo di kana di alkansá bo meta, bo promesa, loke Dios a primintí bo. Ken awe meinta? Kiko a lanta kontra bo pa hòrta bo pas, hòrta bo goso, hòrta bo vishon, hòrta bo yamada? Ki debilidat a lanta den bo awe meinta? Kua ehérsito tin riba kaminda? Kua muraya wòrdu lantá bo dilanti? Kua waya haltu tin bo dilanti ku ta pará entre abo i loke Dios a primintí bo? Entre abo i hende ku Dios ke pa bo ta. Entre abo i hende kaminda Dios ke hiba bo. Oh, i mi ta bisa bo, nan a miedu. Ora nan mira loke tin nan dilanti, Josafat a haña miedu. I e pregunta awe menda, Kiko bo ta mira bo dilanti? Ta mensahe awe mainta. I tiu hende ora mira dilanti awe mainta mira e aña aki. Apesar di su optimismo, su bon deseonan, e ta miedu, e ta ansha, e ta haña temor, e ta tembla, e ta kibra di paden, e ta duda. Pero awe mainta ki Josefat a hasi, mi ta bo tambe a hasi mesun kos. El a proklamá yunamento. Diga e pueblo bini huntu, ban buska e kara di Dios. Asina e pueblo di Hudá a reuní huntu pa buska yudansa di Señor. Awe mente bini bo tambe, bin buska bo yudansa den Señor. I nan a reuní huntu, nan a reuní huntu den e asamblea, den e sirbishi, meimei dje sirbishinan, nan a kuminsá bisa, Señor, Na kontra Dios di Señor ata enemigo ta bin pa hòrta nos, nos hòrta nos loke bo a primintí nos. Ata kontratiempo, Señor. Ata bientu kontrario. Ata barankanan, Señor. Ata ehérsito. Ata armanan formá kontra nos. Pero meimei di e reunion ei Spiritu di Dios ta baha den e asamblea. Yahweh mainta e Spiritu ei lo baha un bia mas. Señor ta bai ripití e hazaña un bia mas awe mainta. E ta bai ripití e hazaña den bo bida awe mainta den e asamblea. Spiritu di Señor a baha riba Jahaziel, yu hòmber di Zakarías, yu hòmber di Benaya, yu hòmber di Yeiel, yu hòmber di Matanías, e levita dje yu hòmbernan di Asaf. I Señor a papia atraves dje, el a bisa, Skucha! I esaki Señor a bisa bo tambe awe mainta, Abo ku tin miedu, ku ta mira bo dilanti miedu, temor, ansha. Un diagnóstiko médiko, loke e pareha a bisa bo, loke yu a bisa bo, kos ta keda bo miedu, temor, bo ta riba bou den bo, oh, ruman awe mainta. No tene miedu, te no tene miedu, awe Señor ke bisa bo. Ni desmayá, no pèrdè bo kurashi, no entregá komo derotá awe mainta, no entregá komo hende vensí awe mainta. No tene miedu dje multitud di problema kostan bo dilanti, giantsnan, hendenan kontra bo, pasobra e bataya aki no ta di bo, ma e ta di Dios. Tama yama bo riba e kaminda aki tòg, un tama saka bo, hiba bo e bo tera primintí. Kiko bo ta mira bo dilanti awe meinta? Awe ke bisa bo tin ehérsito bèrdat, pero awe ke bisa bo, no tene miedu, pasobra e bataya aki no ta di bo, ma e ta di Dios. Mañan baha bai kontra nan. Boso no mester bringa, no tene miedu, no hansha awe meinta. Stashoná bo mes, para firme i mira e salbashon. No tene miedu ni desmayá, pasobra Señor ya a garantisá e viktoria. Awe ke deklará bo vensedor. Awe ke papia na bo kurason bisa bo no tene miedu. Hòmber i muhernan ku miedu, ku temor, Ku hansha desmayando. Señor ke papia na bo awe mene bisa it's okay, it's gonna be okay. Si bo por, pasobra e bataya no ta di bo, e ta di mi. No tin ehérsito muchu fuerte pa mi. No tin bisio, no tin mal yerba ku mi no por ranka. No tin debilidat ku mi no por duna bo viktoria riba dje. Den e nòmber di Hesus, ma falta di fe nos no ta kere Dios. Pero awe-mente, si bo ta e persona, si bo por identifiká ku e historia aki, ku loke tin bo dilanti, mi ke invitá bo, no importa ken bo ta, awe sali bo kas, bo bin, Señor ke papia na bo awe-mente. Un hende ku ta sintié débil. Dilanti loke tin su dilanti. Bo ta sinti bo no por ora bo mira loke tin bo tin di enfrenta, bo ta sinti bo ta swak, bo ta desmayando, bo ta perdiendo bo forsa. Bo a entrega. Awe Señor ke papia na bo, awe ke deklara sierto kosnan den bo bida, awe ke bisa bo, e bataya no ta di bo. Bin stashoná, bin n'e asamblea awe meinta, su mi tin papia na bo i mi ta mustra bo ki klase di Dios bo ta sirbi awe meinta. Dios bendiciona bo awe meinta. Mi ke invita bo responde na Dios su invitacion. Responde na invitacion di Josafat awe meinta pa reuni. Bin busca bo yudansa. Pasobra den e asamblea awe meinta, den e reunion awe meinta, Señor a bay declara cosnan den bo bida. Un meinta profetico esaki ta bay ta. Oh, si bo kere Dios, le papia den bo kurason, lo bo sinti e dip den bo alma, den bo ser. Lo bo sinti fortalesa depositá den bo awe meinta. Pasobra Dios su Palabra ta bisa, lo no ta bolbe bèk bashí. Den e nòmber di Hesus mi ta invitá bo, djis pa bo tei. Pa esnan ku no por yega awe meinta, bo en niun sirkunstansha mi ke invitá abo awe meinta. Bo por yama, bo ta enfrentando enemigunan, kontratiempo, bo ta enfrentando, bo ta rumbo pa e tera primintí, e tera di lechi i miel, òf bo ta den dje kaba, pero parse ku enemigu ta bin hòrta loke Dios a duna bo, hòrta bo bendishon, hòrta bo pas, hòrta bo kasá, hòrta bo yunan, hòrta bo seguridat finansiero, hòrta bo seguridat di salbashon, hòrta bo santidat, hòrta bo hustisia. O awe meinta, ken ta enfrentando kosnan di paden ka lanta bek ku ke hiba bo bek prizonero? Awe ki bisa bo kiko bo ta mira bo dilanti? Bo a mira gigantenan den e tera, bo a mira giantsnan den e tera. Mi ke invita bo awe meinta pa bin na e asamblea, bin na e reunion, bin na sirbishi bendishoná awe meinta. I tur hende ta bon bini un biaha mas. Esaki no ta Dis un dicho di bèrdat, tur hende ta bon bini. Bo a tende nos propagá religion, denominashon, kos ku ta separá nos? No. Nos a bin proklamá e poder di Dios pa salba, e poder di Dios pa transformá bida, pa duna hende viktoria, e poder di Dios pa santifikashon. Oh, awe-menti mi ta alabá bo, Dios. Oh, it is well. Sali bo bin, ruman, awe-menti. Nos ta warda bo. Un biaha mas nos situa na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30. Bo ta kore for di Goosjeweg pa Marinier Kazerne. Prome ku Marinier Kazerne drenta bin aden, kaminda katròlnan ta. Laga Señor awe mainta deklará kosnan nobo den bo bida. Laga e proklamá bo viktorioso awe mainta. It is well. It is well. Oh, si awe mainta e alabansa aki ta tur un hòmber enfrentá notisia ferfelo. E alabansa ki ta brota skibí pa un hòmber ku enfrentá kontratemponan ferfelo. I el a pensa un momentu ki sentido bida tin, el a pèrdè su yunan, pèrdè tur kos, barku ta senk, e ta pèrdè tur kos. Pero ainda Señor a bisa bo den tur e kos e ta enfrentando e bataya mas fuerte di su bida. Pero Señor a dun'é di su pas, awe ki nos a pidi e pas ei, meimei di tormenta, den e guera aki. Awe lag'é deklará bo vensedor. Bin n'e asamblea awemente. Dios bendiciona bo. Mi ta warda bo. When sorrows like sea billows roll. Si awe meinta e grupito ku no por yega, pero bisa Señor awe meinta, tuma e bataya Señor. O Señor awe meinta dami un vishon. Laga mi sa o Dios ku bo ta ben handle tur gigante. Laga mi sa dip den mi alma ku bo ta maneha tur sirkunstansha. Bo ta bai kita tur baranko, Dios. Bo ta na mi forsa pa basha bou. Bo ta batayá pa mi kontra enemigonan ku no por batayá, abo ku no por yega. Pero bo ta enfrentando yen di kontratiempo, i bo ta sinti bo chikitu kontra nan. Bo ta sinti bo komo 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 tira kochi ante e gigantenan. Pero awe meinta. Bisa Señor, Ma si abo mi stashoná, awe ki bisa bo tur kos bo por den Cristo. Si Dios ta pa bo, ken por ta kontra bo? Abo obviamente ku no por yega, no laga falta di fe stroba bo di yega obviamente. Hopi ta miss nan blessings. Señor a puntra si el a haña fe riba kara di tera, bèrdat? Bo sa ta parse ku ta bèrdat, hende ta kere mas. Hende no ta kere. Pero mi ke ta bin eksperenshá ku Dios ta rila meimei, ku Dios ta fiel den su promesanan. It is well. Let me say. With my soul. Oh, it is well. It is well. It is well with my soul. It is well. It is E ta bon well. ku mi Sing with us, alma, eh? yes. Awe si bo ta okay. Bo ke wòrdu afirmá ku bo ta mas ku vensedor. Bo ke enfrentá tur loke ta bin ku un trankilidat, ku un pas di paden. Den e seguridat ku bo ta mas ku vensedor, anto bin laga Señor deklará awe meinta ku bo ta vensedor. Laga e depositá dip den bo alma awe mei den sentido ku e bataya aki no ta di bo ma di dje. E grupito ku no por yega si bo por yama un bia mas, lami ripiti e numbernan, tres bia ocho sero un binti, ocho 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 sero un binti, òf e number ocho seis ocho. 88 91 yes God. Oh yes God. Oh bin experiencia un momento bendiciona. Lo bo sali yen ruman. Lo bo sali Señor. Oh, si e luna victoria we meinta, si e lo manifesta. O el e papia we meinta. Oh, un dia mas Spiritu Dios lo revela. No tene miedo, no desmaya pa motibu dje multitud, pasobra e bataya aki no ta di bo. Ora mi a yama bo, mi tabata sa dje batayanan. Ora mi bisa bo, Mi ta bai hiba bo na otro banda, mi ta abri un kaminda, mi tabata sa ku e kaminda tin baranka riba dje, mi ta sa ku kaminda tin burakunan riba dje, mi sa ku for dje mondi nan lo por sali bestianan feros pa ataká bo riba e kaminda, pero awe mainta, na mi chèns, bo tene den tur kos bo ta mas ku vensedor, si bo por. Oh Dios, danki we meinta pa bo palabra. It is well. It's okay. Bo tambe canta e meta, e ta okay, Señor. Ya cu bo a papia declara cu si mi por, mi ta rest my case. Mi ta entrega bo bataya, Dios. It is well with my soul, e ta bon cu mi alma, we meinta. It's okay, Lord. atras. Awe e ke bisa bo Jehovah ta su nòmber. Awe e ke bisa bo e ta poderoso den bataya. Awe e ke bisa bo, awe e ke deklará bo ku e bataya no ta di bo. El a primintí bo un aña di kosnan bon, di viktoria, pa bo kana den mihó vershon di bo, pa aspirá na loke ta bo dilanti, na kosnan bon. Pero bo dilanti, kiko bo ta mira bo dilanti awe meinta? Loke Dios a primintí bo. El a primintí bo lo bo terminá viktorioso, ku e sufrimentu djawo no ta digno kompará ku e gloria. Pero ta vital kiko bo ta mira bo dilanti i kon bo ta mira loke tin bo dilanti awe mainta. Awe ke bisa bo den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. El a yama bo pa kosnan bon e aña aki. Pero riba kaminda lo tin enemigu, no, no duda. Lo tin ehérsitonan, lo tin tirakochinan, lo tin bestianan feros, lo tin atakenan. Lo tin esnan di pafó i esnan di paden, tiradanan di debilidat, kosnan di pasado lo lanta bèk atrobe den bo, bisio, debilidat. Pero awe mes ku bisa bo, stashoná i mira e viktoria. Si nos por, pasobra ami ta bringa pa bo i mi ta deklará bo vensedor. Awe ke profetisá riba bo bida. Si bo ta e persona ku awe bo ke un ai di viktoria, bo ke pa Señor ekipá bo, ya deklará bo vensedor den tur loke lo bin. Sali bo kas den fe awe mainta. Bin n'e asamblea manera Josafat a hasi, i Spiritu di Dios lo baha i deklará kosa maravioso awe mainta. Bin, laga deklará viktoria den bo bida awe mainta, den e nòmber di Hesus. Dios bendiciona bo awe meinta. Nos a pasa p'e sala y tur cos a cuminsa rush bo bin awe meinta. Bin na sa bin cu bo yunan. Bin tende Señor declara awe meinta. Laga Señor profetisa riba bo bida. Laga Señor yama bo awe meinta declara bo mas cu vencedor. Paso si si Jehová ta pa bo kien por ta contra bo den e nomber di Jesus. God bless you as you prepare pa un momento sumamente bendiciona. Bo tin algun minuut mas pa e number tres bia ocho sero 20. Activa bo fe we meinta. Lanta manera e para e dia ey. Lanta Jos Josafat di bin, bin na asamblea. Pasobra Spiritu di Dios ta bay manifesta awe. Pasobra den ay bo dilanti tin bendicion, tin cosnan bon. Dios ke hiba bo te aya. Pero e beruto ta bai tin kontratiempo. I tin bia bo por, ora bo mira nan, bo ta lo bo desmayá. Ma awe bo ekipá bo ku e mentalidat, e pensamentu, e fortalesa, e konvikshon ku den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. Si bo ta sinti bo awe meinta, bo ke ta vensedor di bèrdat. Laga Señor papia den bo bida awe meinta. Ora Dios deklará bo vensedor, I si e ta pa bo, ken por ta kontra bo? Obviamente, bin tendé, Dios tin un palabra pa bo obviamente. Nos ta kai Kolonel Kai Winkel number 30. Bo ta kore for di Hosiweg pa Marinier Kazerne. Na Suffisant, promé ku Marinier Kazerne, Suffisant drenta bin paden obviamente. God, yu hende mester bin pa promé bia obviamente. Pero si e papia na bo obviamente, bo tin sali ku konvikshon ku bo ta mas ku vensedor. God bless you pasa pe sala we mente mi stan cuminsa yama ainda e number tres bia ocho sero un binti abo señor ta mi oh Dios mi tin mester di bo Dios tres bia ocho sero un binti of ocho seis ocho ochenta i ocho lo bis ta mi señor tuma mi bataya oh Dios y dame victoria tres bia ocho Sero un 20 i ocho seis ocho ochenta i ocho noventa i un. Join alabansa we meinta. Join e asamblea. Tur e yunan di Dios, no importa religion, denominacion, pensamento, orientacion, afiliacion, ratsa, etnicidad, background, transfondo, status civil, status social economico, status academico. Señor tin un palabra pa bo we meinta. God bless you. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. You are God. Elohim. Elohim. Ancient of days. Ancient of Everybody sing it. Say, reign. Come on, sing it again. Say, you are God. Say, Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say, reign. There is none, Jesus. I've searched all over.